Ai, mano yang pacak jual ni? Ngapo tu? Nyari yang pacak jual, Bang. Oh, rumah wong ini? Iyo, gawe lamo. Ya, nyari gawe lain, Rul, Rul. Apo dio? Ini, gawe lain. Aku ado gawe lain untuk kau. Apo dio? Jadi kan, tahun baru ini kan bini aku nak ajak jalan-jalan. Cuman biaso, caro buntu. Oh, ya dak? Tapi aku ado solusinyo. Apo dio? Biaso nipu. Wih, laju. Kau sebarke brosur ini ke wong-wong, ye? Oke, oke. Paham, eh? Paham. Iyo, iyo. Oh, siap, siap, siap. Mantap. Hai, man. Nah, yuk ini agak ongok-ongok. Yuk, yuk, yuk. Promo nah mobil nah. Nah, 200 ribu nah. Oh, iya. Ah, ye. Makasih, Kak, eh. Iyo, iyo. Ko, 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 mobil nah ko. Oh, 200 ribu ko lah pacak mobil untuk tahun baru. Oi. Iya, 200. Serius? Iya, tahun baru bawa mobil kamu. 200 langsung bawa mobil? Mobil? Iya, tahun baru kan? Ini transfer ya? Iya, iya, transfer. Ke sini? Ah, no. Ini nomor siapa ini? Ah, dak tahu juga, aku kan sales. Oh. Iya. Tapi ini yang dak ngolai? Iya, iya. Kalau aku unjuk cash, bisa? Bisa, bisa, kayak aku transfer. Tapi ngolai kagek. Idak kok, idak kok. Idak bohong, eh? Idak, idak. Iya, nih? Iya, iya. Serius, eh? Iya, iya. Iya, nih? Iya, iya, iya. Jangan ngolai kau. Iya. Eh? Wih, wih, ngapo ribut-ribut ini? Idak, Kak, aku nak beli mobil, katanya 200 ribu sudah langsung dapat mobil, Kak. Mobil apo harga 200 ribu? Mobil remote be, baru kemarin aku beli 400 ribu. Dek, kalau nak beli mobil baru untuk tahun baru, pesen All New BRV sekarang. Harga mengikat. Lebih murah dari tahun depan. Bukan cak ini. Iya, Kak. Nah, beli di mana, Kak? Kalau nak belinyo langsung bae ke Honda Maju Motor Tanjung Api-Api atau Honda Maju Mobilindo KM 7. Oke, oke, siap, Kak. Oke. Ai, sudah nian melado Kak Eri ni. Mato pencarian ilang, untung dak tebuang. Dak tebuang apo? Tebuang kau, pe melok aku. Ah, kan tebuang. Lokak duluan laku yang gondrong.